Yes, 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 yes. Good morning, ladies and gentlemen. This is social media president of the Murphy Worldwide International. Eo, ọmọ ne mose mose, ugbọgbọn mwẹ ne ọghomwẹ. Ọmọ na gha dẹghe, ekia ọ gha niẹn. Ọmọ na gha ghe, a gha ghe egbe ẹre, ọ ye vbene a ru ghe egbe. Eo, wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Isọkẹn ne ọvbokhan mwẹ o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Iye mwẹ gha tie mwẹ wẹ ma mose sẹ. Ẹgbẹe mwẹ gha tie mwẹ wẹ ma mose sẹ o, wẹ mose sẹ iran ya o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. I gha dẹghe ọvbokhan mwẹ, ẹmwẹ ọnrẹn gha ye mwẹ. Eo, I gha dẹghe ọvbokhan mwẹ, ekia mwẹ gha tẹn mu o. I gha dẹghe ọvbokhan mwẹ, egbe mwẹ gha kpaegbe. I gha dẹghe ọvbokhan mwẹ, ọyẹn mwẹ gha sẹ mwẹ o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. E Davido, wẹ ọvbokhiẹn mose. Ọ gha miẹn ọvbokhiẹn ne u shut up o. Ọvbokhan mwẹ mose sẹ ọre o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Okhuo ye mose vbenian. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Ukpa wẹ khian ọvbokhan mwẹ. Eo, baba. U ghe egbe wẹ khian ọvbokhan mwẹ o. Emwi hia ne u ya mu egbe u ghe egbe nọ. Eo, a gha dẹghe ruẹ o, a gha ghọghọ o. A gha sẹ ruẹ obọ gha ghi khuẹ. A rhie ekia ye ruẹ a ghi khuẹ o. Ikpẹdẹ eva wa ya mudia o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Ọvbokhan mwẹ mose sẹ fu. Ai! Ọvbokhan mwẹ mose egbe o. Ẹyan na jealous ẹre o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe after five children. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. I gha dẹghe ruẹ, ọyẹn mwẹ gha sẹ mwẹ. Wẹ gha le evbare kẹkan, mẹ gha balọ ẹre o. Vbene u ya mose nọ o. Isọkẹn mwẹ ne ebo mwẹ. Iwe wẹ ye na iwe ebo. Egbe ruẹ ya fẹ, ẹwẹ ne a rhie fua vbe rrọọ. Wa la ikebe rre o, wa la ewẹn rre o, wa la ugbaro rre o. Ah! Iye mwẹ, ẹwọrriọ ọvbokhan mwẹ, I know what to do. And social media president know what to do. Ẹ o, wẹ sẹ ekhue, wẹ mose sẹ ekhue. Wẹ ekhue so a ghẹ wẹ i, iwẹn rrọọ, but wẹ, a kọlu wẹ, a ma khẹke na vbe kpẹ, a kherriọ. Wẹ na gha ekhue, ọ ma khẹke na vbe kọ, ọ ma khẹke na vbe ya kpẹ, a wẹ ka vbe guan mẹ a wa, vbene a wa kọlu wẹ rria, wa ya rriọ. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe o, ọvbokhan Idahosa mwẹ o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe, ọvbokhan social media president. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe o, First Lady International. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ mose sẹ ọvbokhan Tinubu. Wẹ mose sẹ ọvbokhan Tinubu na, Nigeria president. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe o. Avbe emwa nọ, avbe emwa, avbe ikhuo ni bun wẹ mose sẹ. Ai! Wẹ mose, wẹ iran dẹghe wẹ wẹ ne iran shut up o. A gha dẹghe ọvbokhan mwẹ wẹ shut up. U gha dẹghe ọvbokhan mwẹ wẹ shut up o. Ẹdẹdẹ guan vbe eke ne ọ ye o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. After five children, wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe o. Ushọma wẹ a biẹ five children, wẹ i ye vbenian. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Davido, wẹ ọmwa dẹ wẹ na shut up. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe o, do ghe okhuo ne ọ mose o, after five children o. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe, wa da wa gu mwẹ si wan nẹ. Wẹ ru ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Ọmwa gha kha wẹ ma mose sẹ, wẹ ne ọmwa ni shut up. Ọmwa ne ọ ta wẹ ma mose sẹ, wẹ ne ọmwa ni rhie obọ eva ẹre gu nuẹn o. Rẹn ru ghe egbe ne I ya ghe egbe. Kpọ ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Wa gu mwẹ show love, da wa rẹn Umose gu mwẹ show love. Ẹni okhuo ne ọ rhirhi ye emwa na, u na gele Umose, right? Baby, I love you. Baby, you too much. Baby, God is your strength. Wa gbẹnnẹ yọ ẹre. Avbe emwa beautiful, beauty, ma bẹghe emwa ni ma. Bẹghe avbe emwa ni ma. Eso rre emwa, iran jealousy. Iran jealous. Iran jealous. Ẹ mẹ ọvbo ne uwa ye obọ dọ vbe okhun uwa ye, wa ya gualọ igho ne uwa ya dọlọ vbe okhun uwa ye, a dọlọ okhuo yi. Ẹn, a wa dọlọ okhuo yi. Because wa dẹghe ẹre, ọyẹnmwẹ gha sẹ, ọyẹnmwẹ gha sẹ, ọ ma miẹn ọvbokhan, ma miẹn ọvbokhan ọse mwẹ, vbene ọ ya wẹ, ghẹ guy ne ọ rre London, ọ gua dọlọ ọvbokhan yi, ẹhẹn, I vbe tae. Ne ọ tie update, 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 vbe ọ viọ emwa ke Nigeria dee, ma miẹn ne a dọlọ ọvbokhan yi, ẹhẹn, a dọlọ ọvbokhan uwa yi, a dọlọ okhuo yi. Okhuo ne ọ ghi ma nẹ, ne egbe ọkhọ nẹ vbe owa ọdọ, ye obọ da owa ise, ne u gia wa dọlọ ruẹ yi. A gha dọlọ okhuo yi, ọ vbe dọlọ okpia yi o. I wa gha dọlọ okhuo yi, a vbe dọlọ okpia yi. Okhuo ne uwẹ mudia na o, ọ vbe mudia ne okpia o. U gha dẹghe ọvbokhan wẹ, ekia wẹ gha tẹn mu. U gha dẹghe okhuo ọvbehe vbe ore, ekia wẹ ọ dọyọ o, ne u da wẹ ọvbokhan wẹ mose sẹ ọre, wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Eki mẹ wa, ọ wa kpaegbe ẹvbo hia. I gha dẹghe ọvbokhan mwẹ, ekia mwẹ wa niẹn wọwọwọ. Ọ wa tẹn mu vbe na otuku erhan, wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Avbe emwa dan te wẹ ne iran la ma owa. Wa na te wẹ ne uwa do zẹ ekẹn yi ma gia o, wa na do du gold viọ o, ye Melissa vbe power. Te uwa sun uwu vbe ẹdẹ agbọn uwa o. Wa wẹ ọvbokhan mwẹ ghi miẹn gold yọ, ẹn? Wa wẹ ghi miẹn gold yọ, wa na rẹn wa de gold vbe ẹki o. Ọvbokhan mwẹ, wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Ọmwa gha kha uwẹ ma mose sẹ, ọmwa ni ogun gha gbe ẹre. Ọmwa gha kha uwẹ ma sẹ sisẹ o, vbene ọmwa ni shut up o. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Eo, a i miẹn okhuo vbenian na. A i miẹn okhuo ne ọ de, a i miẹn egbe okhuo vbenian, a rria na, a rria vbe. A vbe gbe rre, a rria vbe. U ghe egbe ne ebo a werriegbe vbe rrie. I challenge all the men all over the world, all the Nigerian men. I challenge you all. Wa ya dọlọ ọvbokhan uwa yi, ne ọ ma dọlọ ọvbokhan yi, wẹ ne ọ shut up. Ne ọ ma mudia ne ọvbokhan yi, wẹ ne ọ shut up. Ọ ebe eva gu nuẹn. Uwẹ ni gbe uwa vbe agbọn. A dọlọ okhuo yi. Every man, every man, go and fix your wife. Ẹn, wa miẹn okhuo vbe ore, wa i do ignore ọvbokhan uwa vbe owa. Ba uhunmwu ne uwa miẹn vbe ore, aro ni kẹkẹ, aro ni, aro okhuo rọ ne uwa miẹn vbe ore, wa i do ignore ọvbokhan uwa, wa i zẹ ye ọvbokhan uwa re. Ẹn? Ẹghẹ ne ọvbokhan mwẹ ma na, ọvbokhan mwẹ ma na biẹ, ọ ma vbene ọ gha ye oke muẹn la owa. Ọ ye vbe biẹ nẹ, ye vbe dọlọ yi. Ma rẹn. Do na ghẹ wẹ kuẹ kpọlọ gbe ya rrie ehin vbọ. Do na ghẹ wẹ kpọlọ gbe ya rrie ehin vbọ. Ne ọ werriegbe do ye na ọmọ mẹ bu. Ẹn? Ekia wẹ a tie eniẹn enian, eniẹn enian, ọ gha mina ọre. U gha ziẹn yọ, a ziẹn yọ, a ziẹn yọ. Irẹn a ghọghọ, wẹ a ghọghọ. Ẹ ne u ya khian etuku erhan, ne u ya khian ọdẹ, ne u ya khian okhuo, okhuo ne ọ ghi rre ukpọn, ọ ghi rre ukpọn, ọ ghi discharge ye uwu egbe ẹre. Ẹn, avbe ikpia ni wegbe vbe na, ọ ma khẹke uwa o. Ọ ma khẹke uwa o. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe, ọmwa ne ọ wẹ ọvbokhan mwẹ ma mose, shut up. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe mwẹ o. Erha ke do mu isọkẹn nuẹn. Ọ mwẹ emwi ne ọ dẹghe, ọ ke do mu isọkẹn nuẹn o, ọ ma muẹn ne ovbi ọvbe. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe, ọ wẹ ọ sẹ ẹmwẹ ọkẹn ne ebo. Wẹ u ghe egbe ne I ya ghe egbe o. Vbe iwẹ wẹ na ye vbe na ghe ebo ẹ. Iwẹ wẹ wa ye ọ ghe ebo mwẹ o. Ya wa ghi, ya ghi wẹ ọgbẹn sẹ wẹ ebo na khin. Eo, Osanobua. Imẹ ya nu wẹ rrie o. I ghi zẹ lẹ wẹ ebo, lẹ wẹ ebo, lẹ wẹ ebo. I na wẹ I rrie owa ya gualọ Isọkẹn mwẹ o. Isọkẹn mwẹ ne ọvbokhan ọvbokhan. Ee, Isọkẹn mwẹ ne ọvbokhan social media president o. First lady ẹ o wẹ khin. Nana a dẹ ne u do gbẹn ye emwa o. Nana a dẹ ne u do mark a good ye emwa na. Eo, wẹ oghe egbe ne I ya ghe egbe o. First lady mwẹ ne ọghomwẹ. Emwa ya ne ọ ghi tie egbe iran first lady o, counterfeit iran khin o. Ọmwa ne ọ tie egbe first lady, counterfeit wẹ khin. Ọvbokhan Bola Ahmed wẹ mose sẹ vbe nian o. Ọvbokhan president wẹ mose sẹ vbe nian. Eo! Ọvbokhan mwẹ mose sẹ vbe the whole world o. Ọvbokhan mwẹ ughe egbe ne a ya ghe egbe nọ. Ọvbokhan mwẹ ughe egbe ne a ya ghe egbe nọ o. Ọvbokhan mwẹ ughe egbe ne a ya ghe egbe nọ. A gha kọlọ, a i vbe kpẹ yeye o. A gha kọlọ, a i vbe kpẹ yeye. Vbene a ya kọlọ ẹre, a ya rhie ẹre ye unu o. Yes, let me play music for my wife. When the video at when it pay then, but iwani akpẹ, iran vbe do mu copyright ye ọtẹn mwẹ. Okue copyright la iran gbe, ma do si ẹre, akpẹ na copyright, gu ẹn kpe, gu ẹn do mwẹ, gu ẹn do ne riẹn riẹn riẹn, ọkpa kpe ne ọvbokhan mwẹ. Ne iwan ne ọvbokhan mwẹ mobọ like nian. Do sa ne ovbi ẹdẹ. What? Yes, nice one. Ẹ o, wẹ wa sẹ ne uwa nọ gbẹn, ne uwa nọ gbẹn nẹ yọ wa ma vbe agbọn. Hope Imasuẹn, First Lady, thank you. Sandra O, Omorodion, nice one. Predi, beautiful, beautiful, epa wife. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, ma bẹghe emwa ni ma, ma bẹghe emwa ni ma. A gha ku, a gha ku, a rẹn gha, I hear say Isọkẹn na virgin. Enu vbe ta la, agbọn a ma wẹ, a virgin ye nọ. After five children, she's still a virgin. Oh, plus to my wife. Pa, clap for your mommy. Clap for your mommy. Clap, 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 clap. Clap for your mommy. Pa, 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 pa. That's FD. FD. People are writing for your mommy. They say your mommy is a virgin. Oh, Oga. Wa ma. Oga nọ. Wa ma, my brother. A ma rhie vbọ yeye. A ma ye rhie vbọ, a ma kọlọ vbọ yeye. Vbene ọ wa ye na, a ma kọlọ vbọ. Eh? Ya ye 301 years ya kọlọ. I ma kọlọ ni mi ototọ ẹ. I ye kọlọ, kọlọ, kọlọ. Ya miẹn ototọ ẹ, na do miẹn avbe wu ba. E che wẹ ni, ye 301 years ya kọlọ, I vbe wu ba ẹ. Eh? Osanobua la ọ. Osanobua la ọ. Ẹ vbe sua wa wu ba ra do do ẹgodi viọ. Iran wẹ, iye mwẹ, okhuo mose vbe nian. Eh? Wa ghe gold ni nọ. Iran ma wẹ, emwi ne Osanobua yi, ọ yi ẹre nẹ. Mose mwẹ ni gue, ọ mose ne mẹ ke do suẹn de gold nẹ. And wa vbe ta wẹ gold, a i miẹn ẹdẹ, a i na ghi miẹn ẹdẹ nẹ, e Davido, ọ da de diamond, worth billions, ọ da dẹ nẹ, ọ da dẹ ne Usọma dẹ, Usọma ma iran mu earring, earring diamond ye urhu, ma wẹ ọmwa ne ọ biẹ five children, five children, big footballer ru wẹ, big footballer. Wa wẹ, wẹ a miẹn gold vbe ya nọ hia, wọn ọmwa hẹn gha lo, wọn ọmwa ọ kakao. But e gold ne uwa viọ ne uwa eva. Ọ bẹ emwa eso a so nian wẹ nene emwi. Emwi ne ọ dekun wa eva, ẹn? Wa eva ma na viọ e gold ni rre. Emwi ne ọ dekun power ne ọ rrọọ, ẹn? Iye a regret ẹre. Iye tobọ so ladian wẹ, ah! Iye, e power ye ghan. Iye, mẹ ghi tama uwẹ na, e power ye ghan. Ma, e power ye ghan vbe ẹvbo na, u ya viọ ọnrẹn. Efilo, e power ye ghan. Ọ iye Melissa ne ọ rrọọ, a ban nọ wa. E gẹsi a wa mu iye Melissa wa ban nọ wa. E gẹsi a ọ mu wẹ, ikhuo a mu wẹ ban nọ wa. Iye Melissa a ghe nọ sunu. Ikhuo a ọ khian mu wẹ ban nọ wa. Iran gbuẹ ban nọ wa. Ẹzọ like court. Ma ọ, a wa gbuẹ video wẹ kpọ vbe the whole world. Cause ọkpẹ nu ke ru. Wa miẹn ne ọ sunu da wẹ very soon. E gold ne uwẹ wa ya viọ ladian. Mẹ kpe wa nuẹn by sweet, my yoyi yoyi wife. Yoyi yoyi. Hey, I too love you, yoyi yoyi. Wa ya sing one here, wa te sing one here. Ugwa so. The one who also need you now. Can you sing for your mom? I don't want. Please now, big boy. Come and sing for your mommy. You know your mommy love you. Yeah, u te sing one. Yeah, but my mommy loves me. I don't want. I try to buy another gold for First Lady. Thank you. I swear, wẹ ma gha mu ẹbọ gbe iran nẹ. A mu ẹbọ gbe iran nẹ, iye mwẹ o. A mu ẹbọ gbe iran nẹ, ẹbọ na i mu gbe iran hehe. Avbe Osọba ka wa mu ẹbọ gbe iran. Avbe Osọba mu ẹbọ gbe iran nẹ. Ẹbọ ne avbe Osọba mu gbe iran, ọga nọ. Iran miẹn sẹrriọ emwa asọn, iran miẹn sẹrriọ emwa avan. Ẹbọ na i mu gbe iran, iran miẹn sẹrriọ. Yes, let me play music. Emwa te ọnii ru iran o. Ọ sẹ ma na sẹ ọmọ iran dẹrriọ. Ma na sẹ ọmọ rhunmwuda ni ghẹ nọ wẹ, iye irẹn wẹ ne irẹn ghẹ tie ẹbọ vbe ọghe ọbo. Ma na te sẹ ọmọ ne ọ do ye unu ẹvẹn ẹbọ, ọ na lẹ. Idiba. Owa ma gbe music. Why do you love your mommy so much now? In live video. Edule. Yes, this is the wife of Vice Deputy Governor of Edo State, the daughter of Bob Izua, Hey. the virgin wife of the saga man, Eddie Murphy. Agbọn wa kpokpo, ne ọ gualọ ẹfe na. Ubi ẹtin ba ẹtin. Ya Osa, sẹ ne uwa mwẹ o, vbe a guẹ ita, ọ gha ma, vbe a guẹ ita nọ, ọvbokhan mwẹ na vbe a guẹ ita. Uwa kpokpo egbe uwa kẹkan, wa rri evbare nẹ, wa wan amẹ ọghẹ nẹ, wa wan ayọn ọghẹ nẹ, wa na wẹ ne uwa do rae. Egodi ne ọ ya mu egbe, wa na wẹ ne uwa do do ẹviọ. Osanobua nọ uwa, ẹbọ ọkpa yan gha nọ uwa, uhunmwu okpia okhuo gha nọ uwa. Eo, eo, wa lẹ fe na. Ọvbokhan, ọvbokhan, ọvbokhan social media president. Eo, ọvbokhan vice deputy governor. Hey, Ẹdibọ fi baba. Evba guẹ ita. Evba guẹ ita nọ. Ọrọbẹ yo. I make a challenge to all men all over the world. Go and praise your wife. All men, even though you have not done live video before, go and do it. Praise your wife. Go and praise your lovely wife. Go and praise your wife and try to do something for your wife. Maintain your wife. Give her the best so that those women outside, they are just counterfeit. They are nothing but zero. Huh? They will see a man, but they will be looking for rich man to enrich their children, to enrich their father, to enrich their mother, to enrich their family. That is why they don't marry. If you see them, all of them, they are not doing EKB. They are doing EKB. They do plastic for their nyash. Why? They want to collect another man's husband. But if they have boyfriend, let them build their boyfriend. They cannot. They want already made. So I'm advising you all over, white or black, go and praise your wife. If you really love your children, if you really love your wife, go let me see every man praise your wife. Praise your wife. Women, let them praise you. Rejoice. Because any man does that is a great man. Let me first of all challenge. Let me start this challenge. I want every man to praise their wife. Davido, he said, anybody wey talk to your wife, say make e shut up. Na lie, your wife no fine reach my wife. Go and praise your wife. Go and praise your wife, Davido. You get baby mama for different direction. Na only one woman na me get. So na that one me still pass you. Na money you take pass me, but for age I take pass you. You get different children, different women. Ba, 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 cat. But me, na only one woman na I get all my five children. Praise social media president. Gboza, gboza, gboza. The Murphy worldwide. I too correct o. Eh? Okhuo ye Moses vbe nia, okhuo ye Moses ọna. Eo. Okhuo ye Moses ọna. The whole world, I'm challenging you all. The whole world. The whole world. The whole world. I'm challenging you all. Woman dey fine pass this one. Woman dey fine pass this one. Hey, go and marry fine woman. Oh, Edo woman. Edo woman. Edo woman. Benin woman. We too fine. Hand of applause for all the Benin woman in the world. Hand of applause to Benin woman in the world. Wa kpe obọ ne ivbi Ẹdo, ikhuo, ivbi Ẹdo ya fẹ ne ọ rre otagbọn na. Ivbi Ẹdo mose gbe vbe ikhuo. Oh! Wa sing one, eh? Oya sing one now. No, no, no. You want to sing? No, no, Eh? No, no. They know me. OTT, OTT, Chioma. Chioma, we are praising you. Praising you, eh? Okay, okay, Chioma. Mama is Chioma too. She looks like a beautiful girl, looks like Chioma. Hey! Erriọ nọ. Ẹ i sẹ. Wa agbọn ma ma wa. Ẹ, wa rhie okhuo, wa rhie okhuo, wa do gbe okhuo ni, wa do gbe okhuo ni vbene otọ gban. Ee, eso aro ya rrie dede. Ovbi ọkhan kherhe, ọ ya rrie dede. Puẹ nuẹn. Eo. Eh? Ọvbokhan mwẹ ma virgin. Ọvbokhan mwẹ ma virgin. A ma rrie vbọ. Iye mwẹ. Eh? Eh? A ghẹ sa gha ma. Okhuo ye Mose sọ na. Ivbi iye mwẹ okhuo ni rhie Mose gbe. Iye mwẹ okhuo ni rhie Mose gbe. Eo. Iye. Deputy Governor, Governor of Edo State, ọvbokhan mwẹ ebo nọ, ebo nọ. Ee. Ẹ, a tẹrẹ evbare. Wa ma gbe nọmọ nọmọ. Ma gbe gie ima vbe kpọnọ na ghe. A vbe kpọ na, a vbe ghọnọ na. Do you ever feel like life is just too much? Like there's always Ẹghosa, Ẹghosa sẹ. Christ makes peace possible. Real peace. Ẹghosa nọ, bẹ iwan ni kpe ne ọvbokhan mwẹ. Ivbi Ẹdo to the world. Ikhuo Ẹdo mose gbe. Ọvbokhan mwẹ ya ye de gold nuẹn. Agbọn rẹ keghe kẹkan, mu Eddie Murphy. Ya ghe de gold nuẹn. E gold 500 million. 500 million. Osanobua gia wu. Ẹghosa. Eo. Ẹdo to the world. Ivbi Ẹdo mose gbe. Isọkẹn ne ebo. U gha miẹn iran vbe ose, u gha miẹn iran vbe otọ ẹka. Owa ma gbe ka vbe ya si wan nẹ. Ọ wẹ Isọkẹn ne ebo, ma rẹn dia miẹn wan ni, ya gualọ ladian wanwan na. Garadi Imafidon Black Beauty, Spaniel Bay, iye okpia vbe okhuo. Eo, ọmọ ne kpẹghẹ ne ọ dera vbe DJ, Black Beauty, Black Beauty, Garadi Imafidon. Ẹdo to the world. Eo. Ọvbokhan mwẹ is still a virgin. A ma rhie vbọ. After five children. Ọ mose gbe o. Eo. Ya bu ẹre rrie bed. Ya ya mu la. Ya ya ziẹn yọ. Ya ya ziẹn ukpokpo vbe na yọ. I bu ẹre rrie bed. Ya wẹ ne ovbi ẹre kpaegbe vbe bed. Ne I ya ziẹn yọ. Agba. Eo. My wife too sweet. Who fine like this? Who woman fine like this? Ẹla o, ẹla. Ẹghosa. Okhuo mose gbe. Wa miẹn mose, okhuo mose. De ne I a mu nuẹn nian, erha na mu isọkẹ nuẹn. Mẹ a mu urhukpa nuẹn. Urhukpa rre ebe ghi la, ebe ghi do a. Urhukpa ne ebo. Oh! Urhukpa ne ebo mwẹ o. Wa ghe urhukpa ne ebo mwẹ o. Okhuo ne vbe odọ. Wẹ ne ọ ya mu uko ne ọ ya wa owa re. Okhuo ne vbe odọ vbo. Wa ya mu uko ne uwa ya wa ọdọ o. Avbe ikhuo ni vbe odọ, wa ya viọ uko ne uwa ya mu, uwa ya kha wẹ uko na ọ wu uwa. Avbe wẹ ne uwa ya mwẹ ọdọ o. Avbe wẹ ne uwa ya mwẹ ọdọ o. Hey. Eh? Eo. Eo. Wẹ gha ni hẹ, wa ma gbe egbe uwẹ wẹ ghi kha na. Wẹ ka vbe a suẹ aba. U zẹ suẹ aba, iran na ta usẹ vbe Ẹdo, usẹ vbe igue, wa vbe zẹ kpa vbe, u vbe a die Ẹdo, u vbe do si wan kpa, wa vbe lẹ a die igue, u la aba wẹ gha khin. Uwẹ wẹ, egbe uwẹ wẹ wa kha na, vbe a tie ẹghẹ ọmọ na ighẹ, ene uwa ma gbe, egbe uwẹ wẹ wa gogo and so, gia wẹ vbọ ni, ọni wẹ ne u do so mẹ, sẹ iwan vbe mẹ, wẹ gualọ iwan vbe. Wa sẹ vbe igue sẹ vbe Ẹdo, ọni ma kan mwẹ. Ẹ mọ wẹ ne u sẹ vbe igue sẹ vbe Ẹdo vbe ẹghẹ ni. Ẹhẹn, ọmwa ni ro ni ikpe na nian na gha Akobẹ ghian nọ ga. Akobẹ, agbọn gualọ rhie ladian. Ne u do kpe ne ọmọ ne mose mose na, ọmọ ne sọguọ sọguọ na gberra vbe iyẹmu. Ọmọ ne ọ yo, ugbọngbọn ne ebo, ughegbe ne a ya kie, wẹ ughegbe ne I ya ghe egbe mwẹ o, erha mu isọkẹn nuẹn, mẹ na mu ughegbe nuẹn. The great social media president na tie ughegbe. Ọmwa ne ọ rhirhi miẹn odọ wẹ ughegbe ne ebo, ma, ọna number, the top woman in all the Edo women in the world, all the Nigerian women in the world, all the white women in the world. This is the number one, the top. Ọsọwaya, ọsọwaya, ọsọwaya. Babẹghe, ọ mẹ 5, ọdọ guẹ, iran wẹ ọdọ 20 years. Bẹghe, okhuo ne ọ ti zin egbe owa ọdọ 20 years, wa kpe obọ ne okhuo ni. Wa kpe obọ nẹ. Gbẹn so a tie owa ẹre, a tie oyi, a tie oleghan, a tie ọmwẹmwẹ, a tie ne ọ ye ẹguae, a tie oghian ọba, a tie iya, but ọ na zin egbe wẹ, my husband is my husband. Da ne ọ ti challenge ẹre, unu wa rrọọ. Do okhuo ne ọ ti challenge ẹre, wẹ ne ọ ladian. Okhuo na ẹdẹdẹ, gbẹsa uwu wa ẹdẹdẹ te ẹmwẹ ọkpa te eva, a wa ta wẹ, ee, okhuo ni wa rhie ukpọn, ekia vbe ya dele yọ, ọ pa, ito, vbe pa, ọ gha yẹn nene ua, ọ ye na, vuọn isi kie wa ye otọ. Ọ rẹ ekia vbe ne wanwan na. Eso, iran wẹ ebo iran ma rre, ebo iran ma rre, iran wẹ ebo iran wẹ daki. Iran wẹ iran rre owa ọdọ. Iran wa wẹ ebo iran wẹ daki. Avbe iran, avbe fi, avbe efi eghia. Avbe fi eghia. Eso wa vbe aro wẹ blaki, iran wẹ okpia vbe yan, a wẹ iran, avbe fi eghia. Avbe fi eghia, 'cause igbiagia ne iran ka gbe nẹ. Igbiagia dan, iran rre owa ọdọ, uwẹ ya tie, rhie ekia rre, rhie ekia rre. Iran miẹn a wu iran o. Ekia kpa ni ma sa, ni ma si iran ru, iran ya gualọ ekia vbe ba ẹre. Vbene uwa ya do, ọlọghọmwa la uwa egbe. Ọlọghọmwa la uwa egbe avbe ikhuo ni. Wẹ ne ọ ya ghẹ yan owa, wa te wẹ na wa do ya dọlọ wẹ ye. Eh? Ekiakpa ma vọ wẹ ko. Ekiakpa ma vọ wẹ ko. Eh? Eto ni rhie wẹ, obiọ mẹ ha de eto ni. Eto ni na do vba wẹ evba, ọ na do vba wẹ evba okpia vbe. Okpia vbe yan si wẹ. Eh, abiẹ uwa. Ojo Igbinọba. Eto ni ho wẹ, ọ rhie wẹ ye owa. U vbe rẹn ẹdẹ na biẹ eto ni. Ọ na wẹ ne irẹn vbe manage wẹ. Erha wẹ ọna okhuo na rhie. Iye ma ghi a rre agbọn, de te iye rre agbọn, iye ẹkue. Ẹkue ne ovbi ẹre ma rre egbe, a tosi vberriọ. But a yi vbe manage wẹ. U na viọ picture erha ke London, u na viọ gie ọmwa na ya gbe vbe live video. A na gbe erha eto ni, erha eto ni ma mwẹ ne ọ si yọ wẹ egbe. U na tọlọ oghe, u na gualọ picture iye rre ne uwa na viọ gie uwu emwi na na gbe iye. Ne uwẹ eto ni to gbe uẹ vbe agbọn, ne u lọ ọvbokhan nẹ ẹdẹrriọ rrie, abiẹ uwa. U vbe ru ọnii sẹrriọ, u na wu vbe mu stroke kuọe. U na do a tie mwẹ emwa, epa, eto ni mwẹ stroke, eto ni mwẹ stroke. A ghi ya viọ ivbi irẹn na, a wẹ eto ni stroke muẹn. Wa gua te gbe vberriọ, u te wẹ ẹbo ne uwẹ ru kuẹ kuẹ kuẹ, te mu eto ni gbe otọ, ne u sunu wu vbe agbọn, ne ọlọghọmwa la wẹ egbe. Abiẹ uwa, ọkpẹ ne u ke do, ọghe mwẹ ne u do na, wẹ ma na viọ gold ni rre, wẹ a miẹn ọẹn, ma ru wẹ a sobọ yọ nẹ. U ba ẹre wẹ ni ma ru a na sobọ yọ, I ba ẹre wẹ. I ba ẹre wẹ, te I wẹ ya ladian. Te I wẹ ya ladian. A ya fẹ, wa miẹn ne ọ sunu. Ẹ te uwẹ bu mẹ a die owa. Ẹ te uwẹ bu mẹ a die owa. Avan mẹ ya bu uwẹ die owa, avan. Avan mẹ ya bu uwẹ die owa. I make sure uwẹ ya fẹ aro owa. Na do, na wa, ne u do gbe wan, ne uwẹ do gbe imuan. Gbe wan ni a rrie owa. Ọ gha sunu na. Ọ mwẹ days ni rhie yọ. Ọ mwẹ days ni rhie yọ. Gbe wan, abiẹ uwa ne u gu mwẹ a rrie owa. Ya ru agbọn na. U do viọ mwẹ wu gbe wan. Gbe wan, yo ni wu. Ne uwẹ vbe lu gold, ne uwẹ vbe lu vbe agbọn na, ne u gia ghẹ. De wẹ ẹ te lu gold ni vbe agbọn na, ne u gia ghẹ. Wẹ ẹ te lu ẹre, nene power ẹ te lu ẹre. Eni a uwa ẹre. Wa eva ne ọ lu gold ni rrọọ. Uwa do a zẹ yọ, zẹ yọ, ọtẹn wa ke gbe egbe, ọtẹn wa ke rhie egbe uwa fo, a rhie egbe uwa ne police. Wa miẹn, ọ ma rẹn miẹn eta na, ọ ma ghi a tẹ mwẹ tie wẹ, wa ma gele rẹn. A gualọ the bad, egbe mwẹ nọ. A gualọ the good, egbe mwẹ nọ. The bad ne ọ rrọọ, Eddie Murphy nọ. The good, Eddie Murphy vbe nọ. Okhuo ne mose mose na wẹ wa dodo viọ gold. Uwẹ ne ebo dee, u gele a rhuọ vbe imọto mwẹ, wẹ a show wẹ. But mẹ a hia wẹ o, mẹ show wẹ o. Mẹ rre, mẹ ta ghe ọ ya show ọmwa. Since wẹ a show ẹre, wẹ na do do gold ẹre viọ, mẹ vbe show wẹ, wẹ do gbe imuan, ẹ ọ ghi mẹ khin. Ya gbọn ye otọ, uwẹ, I want to kpai Eddie Murphy, I want to kpai social media president, I want to kpai Prince Edwin Idahosa, ẹ a tie mwẹ. Do gbe wan ye Melissa. U a must gbe wan vbe ẹvbo na. Ẹ vbe na ta ẹre. Ma since ẹbọ ba ma gbe mwẹ, mẹ ru wẹ gbe imuan. E power, I ho ne uwa gbe imuan, wa eva, wa kugbe ne uwa gbe imuan. Anytime na rhie amu ẹsẹ. Uwa eva must, uwa must ye eghan vbe ẹvbo na, wa eva. Eghan ni, ọkhọ wa nẹ. Iyuẹ ma tie ruẹ nian nọ wẹ, wa do rẹn gold, viọ gold, wẹ khama iye Melissa ne ọ viọ gold ẹre, emwi ne boy na ta na, wẹ ọ ye ẹguae nẹ, ọ gualọ ọmwa ne ọ wu yọ obọ, ghẹ eghan ne uwa yo, emwi ne boy na ta na, ọ gha mean emwi ne ọ wọ wẹ. So ya wu ye uwa eva obọ, wa ma na viọ gold ni rre. Ma ne ọvbokhan mwẹ ye continue life ẹre. Mẹ ọ suffer yọ, so mẹ ọ vbe wu yọ. Ma ya gbẹn ẹmwẹ na ye otọ. Go to any police, ya gbẹn ye otọ. Wa gbe wan, police a rre wẹ yes. Ya wu ye ẹmwẹ gold mwẹ. Iran wẹ iran gbe wan, wẹ nian, iran wẹ nian wu yọ, wẹ nian viọ gold mwẹ, iran eva viọ gold mwẹ. Eni wa vbe ta ẹsẹ. Wa eva do viọ gold vbe owa na. Ọmwa vbe rrọọ. Emwa ya bun ne ọ la owa mwa, wẹ zẹ ne ima na ya mu yan na, mu yan na, mu yan na, mu yan na, mu yan na. Ẹ te ya mu yan, mu yan dandọghẹ. Vbe ghe ovbi ọkhan kpa nọ rre TikTok. A ma họn ẹdẹ o. A ma họn true person a vbe ya họn ẹn. Ọ na do tie. A na vbe wẹ gia gualọ nọmba, a na vbe gbẹn giẹ. Ọ wa vbe rre, a na wẹ ne ima gele iran, a send ọna, ọ wẹ hẹ o. A send ọna, ọ wẹ hẹ o. U miẹn ọna nọ, ọ wẹ ọrọ, ọ wẹ ọna nọ. A na okay, wẹ ne egbe lele, u miẹn ọna vbe nọ, ọ wẹ irẹn nọ, na okay. Eva na gele nọ. U vbe gele miẹn wẹ, egodi, a khian ọnrẹn nia, ọ na vbe ghẹ, ọ wa ma khian, na wẹ o. And now, my brother, dẹghẹ wẹ ya suẹn aro emwi na na, ọ wẹ emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ sunu na okay. Na wẹ, vbene imẹ ye na, emwi ne ọ ma ti defend, ẹ suẹn. Ọ wẹ baba, ọ wẹ de iran wo ghe nọ, iran la live video wẹ ne iran ya fẹ tie. Wẹ ne dan dọghẹ tie. Wa miẹn vbene Bible na vbe muẹn na. Erriọ ọ ye vbe muẹn ọkhọ nọ 300 years time, irẹn na ya rre agbọn. Baba irẹn to vbe ghe. Ẹ na okay. Problem i rrọọ. Ẹ na do muẹn yọ. Avbe ọbo ya, ọkhọ wa gie ọmwa rrie ewanwan na. Wa wa viọ eni ya nẹ, wa wa miẹn wẹ, iye Melissa, ẹ a mu vbọ. Wa i do ghe wẹ power. Wẹ eni power ma rre evba wẹ iran eha. Ọ wẹ iran eha duẹki na, vbe ọ ya iran eha. One, iye Melissa, power, deba ovbi Turkey, ovbi Turkish ni, that ebo ni, ebo ne ọ wu iye Melissa, iran eha gba duẹ, iran zẹ boy ni, avbe ebo eva ni, ne ọ do mudia ke ovbi mwẹ, ne iye Melissa na miẹn eke na la owa, e power gha lele ima khian, ọ gha ye imoto lele ima khian, ọ na gu iran guan wẹ, iran rre job center, iran drop ọmọ vbe school, from there iran rre job center, iran la emwa na. Ọ kẹ wa ya la, ọ kẹ wa ya la, wa zẹgiẹ iran ma ye ladian, iran zẹgiẹ ya la owa. Iran na ya piẹn gogo wẹ police iran. So wẹ ne a viọ emwi ya, iran play, wẹ ne a viọ gold ma rre, wẹ ne a viọ gold ma rre, ghẹ vberriọ, wa gbẹn rest in peace yọ, Ẹdimọfi egbe. For now and some days, wa miẹn emwi ne ọ sunu vbe Germany mwa na. Wa ya fẹ, wa miẹn emwi ne ọ sunu vbe Germany. For now and some days. Mẹ ọ khian wẹ, iran must viọ gold ni rre. Iran ma na viọ gold ni rre, ọ si okuo police na, na miẹn wa gualọ iran khian. A gualọ iran khian obọ vbe owẹ. Cause gold ni, I suffer dọe. Now, some days, ẹ khian nọ. Some days, some months, some years, some anytime ne ọ rhirhi sunu, wa ya fẹ, wa miẹn. So far nian, e gold ni wẹ ne a viọ rre. Ọmwa ti atalakpa khin. Ọmwa mu atalakpa mọ nọ wẹ ọmwa ni go free. Ọmwa mu atalakpa mọ, ọmwa ni wẹ, ọmwa ni wẹ rhie esi bu ivbi mẹ a die owa, mẹ a ghe uwẹ, vbe ẹvbo na ni ma gba ye, power, wẹ ne tuẹn. A wẹ igbọn na mẹ wa so ye uwẹ uhunmwu, e mortuary wẹ yi ye. Igbọn kẹkan, I na wa vberhu, gbu. Oh God, ma wẹ iye Melissa, na wa da ikpia obọ ọkpa yọ, wa yọ biegbe. Ọvbokhan mwẹ wa si eto ghe, vbene ọ ya land ubi ni, irẹn te de mu aro otọ ghẹ na zẹgiẹ dae. Ọ gha sẹ wu. A viọ gold mwẹ rre, la eva wa a viọ rre, erha ta ẹsẹ. Epa dey do live video for us now. Ni mẹ ẹ o, I tie deputy governor of Edo State. I wa do a ladian ya, ẹ o, a ghi do ọnii, gberra kpo ni nẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ do ọnii, emwa ni khẹ ne ọ te fi unu gu mwẹ, iran ma fi unu gu mwẹ. Ọmwa ni te wa khẹ ne ọ fi unu gu mwẹ, ne ọ ya mwẹ ladian vbe live video. I wa ho ne ọ fi unu gu mwẹ nẹ, wa miẹn vbene a ya ladian, ke iye, ke erha, ke ẹgbẹe ọre, 301 years a wa ya gbele ya fẹ. Ya vbe gbele iran nẹ, vbe a rrie Nigeria, vbe a gbele iran ba ẹre, ebode. Ivbi a gbele iran ba ẹre. Emwi ne ọ khẹ ya sunu na. Okpẹvboro. Okpẹvboro. Vbe a gbele iran ba ẹre, ebode. Vbe a gbele iran ba ẹre. Ne iran so wẹ ne iran so. Iran so, iran zẹ so, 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 so. Ẹvbo ebo vba ne iran na so, iran miẹn emwi rhọkpa ru. Ọnii a mwẹ ugbe wẹ ne ọ de ticket mẹ ni bu ẹre a die owa. I tuorre vbe airport ẹre. Mẹ ye ke emwa gualọ lalo a rrie Italy ugbava. I na vbe kha wẹ, I rrie Italy o, I rrie Italy, I na gbe ikpẹdẹ avbe ọkpa, I na gbe ikpẹdẹ eva avbe ọkpa. A lalo ma ladian. Ọmwa ne ọ gele gualọ ọmwa, ọmwa ne ọ gele wẹ ọmwa ru emwi, mẹ i họn nian wa lalo rre, ọ rre ẹsẹn. Ọ wẹ irẹn rre banner of ẹsẹn o, Eddie Murphy u gha rhuọ, Eddie Murphy gele a dee. Wa dee, ikpẹdẹ eva ya gbe wa. Mẹ zẹgiẹ a rhulẹ rrie banner of ẹsẹn. Ya sẹsẹ wẹ a la lu e, mẹ rre emwa ni a werriegbe ladian. Ẹrriẹ ya ru emwi. Mẹ na vbe ta na wẹ I rre Verona o, I kevbe akpa I na rrie Rome, I na rrie Rome, I na rrie Rome. Ne a mudia train station ọghe Rome, vbene I ghi ya sẹ, a la lu wẹ ma ladian vbe owa. Ya ma ya lele igbekẹn gbinna, ya ma ya lele emwi na na gbinna. I te wẹ ọ gha rre. Emwi ne ọ gu tie ẹbọ ne Eddie Murphy, ẹdẹrriọ ọ regret life ẹre. Ọ regret life ẹre. Ọ de yọn ghi wound mwẹ o, I vbe mu wound ni a die owa. I vbe mu a die owa ni do a gbẹtẹ ni vbe owa. But mẹ gha wound irẹn, ẹ fo. Arria na vbe arria vbe ọ miẹn kere Eddie Murphy yọ owa, ọ lẹghe obọ ọkpa wẹ, ẹ o, ọmwẹmwẹ nọ. Ọmwẹmwẹ gele wa nọ ima ni, ọmwẹmwẹ wa nọ. Anything na rhirhi tie mwẹ, I kue yọ. But ọ ma kan mwẹ kan wa. Rhunmwuda, I gha ta ẹmwẹ te ọ sẹ. Ẹmwẹ ne I ta ya fẹ vbe egbe uwa ya fẹ, de ne ọ ma sẹ vbọ, ne I do a ta ladian. I tama uwẹ, wẹ na lalo ẹre na wẹ, ọtuẹn I muẹn, ovbi erha I muẹn, a i zẹ gba na van uhunmwu. Uwẹ oghe nọ o, oghe nọ o. Ọ ma sẹ 3 days, ọ ma sẹ 1 week, igho na do confess. Uwẹ ovbi erha nọ, I na wẹ, a ma, Eddie Murphy nọ ga. Nọkpa vbe wo, ẹvbo a a ta lẹ ya nia wẹ, Eddie Murphy vbe suẹn. Oh God. Eddie Murphy, Eddie Murphy, ba, okpia nọ. Ọghe gua, vbe tọ ni, ọghe gua na wẹ Obaseki. Baba, Isaac Obaseki, ẹguẹ Obaseki ru, because ẹghẹ ne Obaseki wa ya rrie, e governor, e baba na ka ya miẹn ọẹn, I ghẹ ẹre na wẹ, wẹ APC nọ, ọ wẹ ne I ru yayaya, e problem i ghi rrọọ. Mẹ i ghi rre, before ke kpa vbe APC rre, Obaseki ọ i zẹ mwẹ kha, ọ i zẹ mwẹ kha gie ẹguae, ọ i zẹ mwẹ kha, ẹ na i zẹ gie ladian na wẹ, baba, ọ ke kpa o, ọ ke kpa la PDP, ẹna baba la wo wo, ẹguae ma na ru, a guẹ ru, Ẹdo yẹkẹ, agbẹdo, emwa na de do turn back, emwi na ru erha ẹre, ọ gha yẹkẹ, a guẹ ru agbẹdo, iran na wẹ Eddie Murphy fi unu gie ẹguae, Eddie Murphy fi unu gie ẹguae, ẹhẹn, ẹ na wan. Ẹghẹ ne ima na ya kpa ye APC rre, emwi na ru mwẹ ni, ẹmwẹ na wẹ okay, ne iran dẹghe emwi ne ima na gele khin. Ẹ na gele kpe obọ lele Obaseki, ne iran dẹghe emwi ne ima na khin. I ghi kpe obọ lele nẹ, ọ ghi gele winna nẹ. Vbọ ru? Ẹdọ ka, ẹguae ka ya suẹn. Ẹguae Obaseki ka ya suẹn. Ọ na fi eke gbe ẹguae. Emwi ne Eddie Murphy ta ma i gele sẹ. Ọ ma ghi sẹ. Ah. Okay, wa vbe tọ vbe rre. Emwi ne I ta ya fẹ. Ẹghẹ ne ma vbe ovbi mwẹ ghẹ, I ghi tọ ni, because ovbi mwẹ nọ. I gu ovbi mwẹ guan because of do tama mwẹ wẹ, I i te gbinna human trafficking. De emwi ne I wẹ ne ikhuo i gha ru, wẹ ne irẹn gba ashawo, ne a ghẹ viọ iran rre. De emwi ne I wa na, ovbi mwẹ, egbe emwi na ma call for. Egbe emwi na ma, wẹ na vbe biẹ wan ni a wẹ usọmọ a ye Nigeria. Rhunmwuda ọkpa, wẹ te irẹn do gbigbi aja ẹvbo ebo wa ya muẹn, wan die ẹvbo ebo. Ọ do ya gba ashawo. Eke do a dele ye uwu epa po. Uwẹ ghi ye vbene ọ ka ye, ọ do rran ye otọ. Vbene a kpẹ sẹ, a de cream vbe Italy, a wẹ nọkpa. Wa wa ziẹn yọ, irẹn ya tu gie ya. Ke ebo ne ọ khuẹ, ke ne ọ ma khuẹ, ọ rhie ukpo ya ru. Iran ghẹ vbe mu ọmwa rre ne ọ ma ka vbe biẹ. Ẹ na wẹ, this thing need to stop. Eso na wẹ odẹ vbo, ẹ na wẹ okay, ẹ na guan. I guan Ẹdo na wẹ, ah! Mẹ i vbe ghe Ẹdo ne ọ wẹ, ah, Ẹdo i vbe do a tie, ẹmwẹ ne Eddie Murphy ta vbe ẹghẹ ni, ẹmwẹ ta nẹ na. Ẹdo, I tie ẹbọ ne uwa, but ẹmwẹ ne I ta tọ must to sẹ. Avbe vbo, I na wẹ, okpia na, wẹ ọ gele tama mwẹ, wẹ nọkpa, Do ma tama mwẹ na tie ẹbọ. Okpẹ na wẹ na ya mu ẹbọ. Wẹ na ya mu ẹbọ na wa, u khian u de vbe na. Ma zẹ gele fuẹn, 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 fuẹn. Ọ i sẹ ne ẹbọ ni ne ma wẹ na do khian ọse. Mẹ rhie owa ruẹ dẹdẹ. Okpia ni te ọ gele ma vbe agbọn. Ọ ye ọkpa ma ye, eva ma ye. Emwi ya fẹ ne ọ gualọ otọ agbọn na te ọ sẹ obọ. Ẹmwẹ ne I ta de fua. Ẹmwẹ ne I ta ya fẹ ne ọ de fua rrọọ. Ne imẹ ta egbe wẹ do ta nian wẹ, epa, ne u ta egbe mwẹ, ọ ma gele sẹ, ọ sẹ ẹre, ẹ do to ghe. Iyafẹ ne I ta ya de yọ, everything. Because uhunmwu ne a mu rre, ọvbokhan mwẹ, ọga nọ, uhunmwu ne ọ ma nọ, uhunmwu mẹ na vbe, ọ ghi na gha ne ọ viọ ẹbọ rrie agbọn, ọ ghi mẹ na ne ọ viọ ẹbọ ni na vbe ye owẹ tuorre. Bẹghe, egbe ẹwaẹn biẹn te sẹ ọ ghi mẹ o, but ọ ghi mẹ khian sẹ, because igie ẹ mẹ wa khin. Igie, ya mina, iran vbe mina, ọ vbe sẹ. Mẹ a vbe mina the same thing. Ọ sẹ ne iye mwẹ ye ẹmwẹ mwẹ ku. Ya wẹ I ma deba ruẹ, u win vbe election. Ya wẹ I deba, vbe a tie okpia na ighẹ okpia na, ya wẹ I deba vbe region na, ọ lọghọ. Ne ọ ya win revolution rre. Revolution ọ rre, ọ te rre vbe the last 4 years nọ khian gbe na. But I na switch. Because imina mwẹ na do tama mwẹ wẹ, lare, Jagaban ọ khian win. Gberra ghe dian, ọmọ ne ọmọ, ẹ na gberra ghe after 3 months, ne ima ke fuẹn uwẹ. Then, this 2027 na, ne ọ dee na, Jagaban, ọ do wẹ, iran borrow millions of money, millions of dollar. Ọ khẹke ne avbe governors ya vbe tie Jagaban, de iran titi ẹre. Ne avbe senate vbe tie Jagaban, de iran titi ẹre. Ne House of Assembly, House of Representatives ne iran vbe tie Jagaban. Vbe a mu igho na rrie na, vbe a ya igho na ru na. Vbe a na do a bọrọ igho, bọrọ igho, bọrọ igho. Vbe a ye ya ru na. Ọ ye iran miẹn igho vbua. Ọ ye wa miẹn igho vbua, a ye vbe increase fuel. Fuel na ro 50 cent, a ya dọe 99 euro per litre. Vbe a mu igho na rrie na, igho na miẹn obọ ma fẹlẹ. Nene ọ ka tua advice nene vbe bank. Igho na miẹn obọ ya ugbẹ a seize owa ẹre. Vbe Nigeria ma bọrọ igho, bọrọ igho na, dekene iran lu igho na yi. From Benin to Lagos, ẹ ma. From Benin to Lagos, ẹ ma. Otọ Ija la sẹ Ẹdo. Vbe iran ghi lu igho na yi na. Do wa ne iran do a dọ vbe ẹvbo ebo na, ne iran ma ne iran bọ owa vbe nian, de hospital ne iran yo vbe ẹvbo ebo na, ne a ma na yo vbe owa na. Ẹvbo ebo mwẹ light, ne iran ya miẹn life iran. E Nigeria ye mwẹ light, vbe a mu igho na rrie na, a bọrọ igho, president wa vbe ladian, iran bọrọ igho, iran bọrọ igho, iran bọrọ igho, uwa bọrọ rrie na, igho na ya wẹ election na khian abi vbe ọ sunu. A guan wẹ, a guan wẹ, ne a gha guan, a guan wẹ, ne a gha guan, a guan wẹ, ne a gha guan. De te youth ya ti kpaegbe, ne ima ya fẹ viọ ugho fọkpa. Na ne president wẹ, uwẹ a bọrọ igho ba na, wa ya igho ru president, wa ya ru na. Igho ne ima miẹn vbe, na miẹn vbe revenue, ighẹ Edo State do rre, ighẹ Sokoto State do rre, ighẹ Abuja do rre, ighẹ Lagos do rre, ighẹ Delta State do rre, ighẹ Akwa Ibom do rre, ighẹ nọkpa do rre. All the state ya fẹ, eya rrie Abuja, vbe a ghi ya igho na ru na, vbe a ghi ya igho na ru. Ọ khẹke na nene president. Ovbi president wẹ vbe nẹ ra, vbe ra ya igho na ru na. Vbe ọ ya igho na ru? Happy Father Talk. Hey, thank you, my dad. Thank you, my son. Yeah, no, Father Talk. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, Erika, na wa celebrate you, my. West Wisdom. Wẹ epa, good morning. I don't see my wife good. And ya eviọ rria, iye Melissa ma eviọ rria, wẹ, a wo orhiọn ẹkẹlẹ wẹ, emwi iran gu do viọ gold, ọ talọ ma mwa khian, rẹn ma rẹn irẹn viọ gold na, rẹn ma rẹn ghe gold na do sirri, epa wa rẹn wẹ irẹn wa viọ, epa wa rẹn wẹ irẹn wa viọ, rẹn ma rẹn, vbene irẹn te ya ruẹ ni, epa na wa vbe mu iran eva ne ọ ya viọ ẹre. Vbene irẹn te ya ruẹ secretly, epa ni ẹvbo ọvbokhan ni a zẹ nọ, ọ tama ọmwa, but ọnii wẹ ne ima la, ne ima record irẹn, ne ima record irẹn baba, irẹn gele wa viọ gold ma na, I ma tama uwa, ọ viọ rre, ẹmwẹ ke ne ọ lọ ẹre ọ viọ rre. Ọ wẹ irẹn viọ, wẹ ne ọ khian vbe ẹguae, wẹ ne ọ sẹ ọmọ mwẹ a rrie ẹguae, wẹ ne iran eva sẹ ọmọ mwẹ a rrie ẹguae. Mẹ a rre owa very soon. Ma rẹn, wẹ ne iran sẹ ọmọ mwẹ a rrie ẹguae. So my president, la wowo baba, la erha ima wẹ khin. Ma ma rẹn revolution la Nigeria. Revolution la Nigeria, it will be so bad. Eh? Vbene ọtẹn mwẹ vbe deputy na, la wowo my Bola Ahmed Tinubu, la wowo, iye Osanobua rinmwian wẹ. Vbene ọtẹn mwẹ vbe governor ghẹ Monday Okpebholo, ne iran vbe enjoy 8 years ọghe iran ne ọ vbe gba. Ne uwa si okuo la ẹvbo ni, because idẹghe okuo a sunu, imina miẹn ọnẹ. Nigeria, okuo khian sunu vbe Nigeria. Heavy war, ọ khian sunu vbe Nigeria. Heavy one. Ya ta ẹmwẹ na, imina miẹn 3 days ago. 3 days ago, imina miẹn ẹmwẹ na. Wẹ okuo nọkhua de Nigeria. But a ma rẹn ne ọ si okuo ni. A ma rẹn ne ọ si okuo ni. Na lahọ, president ẹ ya si okuo la Nigeria, la wowo baba. Baba la wowo. Okuo igho ne uwẹ a borrow na, ẹvbo ne ọ bu a mu yọ. Wẹ suppose, president wẹ mwẹ igho. Igho ni ne uwẹ ta na, wẹ ọkpa mwẹ vbe account wẹ. Ọvbokhan mwẹ vbe account ẹre. Ovbi mwẹ vbe account ẹre, uwa ye nene igho ru na. Uwa ye nene igho ru na. Nene igho ne uwa ta na, Obaseki, e government uwa, ọ na miẹn igho rẹrẹ. Ọ na miẹn igho rẹrẹ khuan government uwa. Avbe governors ya fẹ nọ eka, ne ọ ka rrọọ, e government uwa na miẹn igho rẹrẹ ni ya. Avbe governor ne ọ ka gberra nẹ, wa arrest iran, wa wẹ egbe miẹn igho uwa werriegbe. Na arrest ya. Ọ president ne ọ ka rro nẹ, na arrest ya. Like Buhari nọ, ne ọ bua ua, arrest Buhari. Igho ne ọ gue Buhari, ọ sẹ Nigeria ya fẹ ya ma. Ọ sẹ ya mu light, ọ sẹ ya ru ukpo, wa arrest ẹre na miẹn igho. Wa na mu uwa ẹre. Wa arrest Buhari na miẹn igho. Wa na ye borrow igho, borrow igho, borrow igho, borrow igho, borrow igho. Ọ khin na yi, revolution de o. Bola Ahmed Tinubu, big revolution de o. Ẹ do rhie government wẹ wa. Iran ma mu wẹ vbe na ọfẹn, ne uwẹ esoja lẹga wẹ, esoja ka betray ọmwa. Esoja, e police ka betray ọmwa, esoja do betray ba ẹre. Ọhọn ne ọ vbiẹ ra, ovbi iyuẹ, ọmọ ne uwẹ mobọ biẹ, ẹmwẹ igho na, a betray egbe vbọ. Ẹyan Ẹdo wẹ emwi ne uwa lighe Nigeria wa, vbene u he wẹ sẹ na, ọ sẹ vberriọ. Ne uwẹ ya rhie fuẹ ghe otọ wẹ ye kha wẹ a borrow igho, wa borrow igho, wa borrow igho, wa borrow igho. Ne senate, u mu a rrie House of Rep, u mu a rrie senator, ne iran sign budget ni nuẹn. Iran vbe sign nẹ because wa vbe gha igho ne ya fẹ, ọnii nẹ, ọnii ọ sẹ Nigeria ma yan obọ awa na. Nigeria ma yan obọ awa. Ẹmwẹ tama wẹ na ta. Ọkhọ ne ọ tẹ mwẹ a deputy, ne Monday Okpebholo a governor, but we have to say the truth. Ọ gia tẹ mwẹ tama egbe. Enu wẹ ru na nia, ọ ma ọnii, ọ ma ọnii iran ni ru deputy vbe governor, ọ ma ọnii iran enjoy, because wẹ vbe enjoy wẹ nẹ. Ọ kan wẹ kan igho, a wẹ ne uwẹ rhie fuẹ ghe otọ. Rhie fuẹ ghe otọ, Mr. President. Rhie fuẹ ghe otọ. Eh? E transport ọ yo odukhun gbe. Evba yo odukhun gbe. Ẹ tua borrow igho na nia ne u ya dẹlẹ, amọka dẹlẹ, emwi military, emwi soja, na miẹn wẹ all the defense ya block. Uwa vbe gha igho na, egbe gha. Ukpo rhọkpa ma. Aba ta wa ya wọ na. A ta wa bọrọ igho ya mu constant light rre. Okay, wẹ ta wa bọrọ igho ni a ya mu constant light la in Nigeria. Ne uwẹ all the musician ya fẹ ne iran do support. Ne ẹvbo ya do support. Mẹ a vbe rhie avbe 500 nọ ya rhie yọ. 500,000, Eddie Murphy, social media president, ya vbe donate, ighe light. Ne a ghẹ ẹvbo ne ọ donate. Ne a ghẹ ẹvbo ne ọ donate. Avbe Nigeria mwẹ constant light. Vbe a i ru ẹvbo ebo, vbe emọ rhọkpọrọkpa i ru ẹvbo ebo. Avbe pure water business ne ọ ma te mu gbọ. Wa te ma agbọn, gberra, a bọrọ igho ya wọ na, a bọrọ igho ya wọ na, a bọrọ igho ya wọ na. A la wo wo, ne ọ ma guan tọ guan, na gele guan bo. Wa wa si nene problem ima egbe. Ọmwa rhie okhuo ne mu, ọmwa rhie okhuo ne mose mose ne ọ te ẹko a enjoy. Ọ gha rre ẹvbo ebo na, okue bi. Vbene I guan si nẹ, ya la ototọ, ya sẹ letter box, letter box wa ghe lẹ, letter igho, ọmwa gbẹn bere wẹ, wa pay so so something, wa pay. Egbe ọmwa, ọmọ vbe yo re, ọ vbe yo re, ọ vbe yo re wẹ, nene emwi, avbe wẹ nene emwi, nọkpa, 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 nọkpa. Mẹ so, ebi vbe rre. Ya ovbi mwẹ nia, obi ne iran mu gie nia ghẹ ovbi mwẹ ne ọdiọn. Ẹn? Ya ebi ne iran mu gie vbe ẹdẹdẹ. A sẹ ya. Wa tota vbe uwa wẹ gbe so wa fi imoto. Ovbi ẹre fi imoto. Ebi na, iran na, light na muẹn, iran na wẹ ne ọ vbe pay igho. Ọni ebi ne iran mu gie vbe ẹdẹdẹ. Ẹn? Ne ukpogieva vbe miẹn driving license vbe, ne eya ghi fi imoto, ne ọdiọn fi imoto, ne kherhe fi imoto. Iran fi imoto egbe wẹ ma dẹghe light, ebi do bu mwẹ a dee. A khian a sa imọ a sa. Papa, this is for this. Ẹ o, wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ẹmọ a sa. Agbọn ya ro, agbọn ya rrie owa, wa vbe egbe mu ẹvbo ebo, wa vbe egbe kulẹ, wa kulẹ ẹvbo ebo, wa kulẹ Nigeria, kulẹ Nigeria. I will strive. Wa kulẹ Nigeria, thank you so much. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Yes, this is for you, your mama, for me. Okay. Okay. Kulẹ Nigeria, kulẹ Nigeria. Wa ye ladian vbe ẹghẹ na wẹ, iran bọrọ nene emwi million dollars. Emwi ne uwa ya wa ma dẹ, ọni uwa ya ru. Give Nigeria constant light. U ma miẹn Davido ta dẹrọ. Wẹ gua arena that ye kule gave the whole America, America yẹn yo. A ti vbe mu arena die, arena die, Delta State. Na mu arena die Delta State. Gba ti ke emwi agbọn, gberra gia bọrọ igho, ediọn ya gualọ igho na bọrọ. Ẹ na pay igho na ka bọrọ. Papa. Michael, wa mu nene igho rrie. That's Moses today gave me. This is appointed for you. Okay, thank you very much. I will check it now. I will check it. Okay. West Wisdom, wẹ na sẹ president, ẹ o, gold a gualọ, but I vbe dẹghẹ ẹvbo ima nọ, ẹvbo agbọn ya nọ, ma ni vbiẹ Ẹdo. A gi ma ta ẹmwata, ẹvbo agbọn ya nọ, a i lẹ sẹ owa, emwa ni wa fe rẹn, iran wa mu igho iran bọlọ owa khian. Owa ne iran ka vbe iran vbe bọ vbe, owa ne iran ka vbe iran vbe rẹn de ovbi ogue exist. De ovbi ogue a wu kẹkan. Iran ma rẹn, iran rhie ikọbọ ne ovbi ogue iran wẹ iran ya nẹ. But igho ne iran mwẹ, nene igho ne iran mwẹ, ọ gbe iguma vbe owa. Ọ gbe iguma vbe owa. But ovbi ogue wa wu iran gualọ, ovbi ogue a wu iran do de gasket. Ọnii nọ vbe de gasket nuẹn o. Ẹ ọmwa ta wẹ emwi ne ọ sunu a. Ọmwa na ghẹ, eboy na ghẹ Osanọkhuo nọkhuo din. Wẹ emwi ne ọ sunu. Okpia ọkpa, okhuo ọkpa na biẹ nẹ. Okhuo vbe ghi biẹ nẹ, iye na bọ vbe egbe, ọ na sẹ okhuo na, ọ na sẹ ọmọ na ne ọ biẹ nẹ, ne erha. Then, okpia na na do rhie okhuo ọvbehe. Then okpia na na do a koko okhuo ọvbehe deba ọmọ ni, ọmọ ovbi iran ne okhuo nọ na do a koko. Then ọmọ ni na do a khuọnmwi, a na do mu aro UBTH. A ghi mu ẹse UBTH, Okpia na ma, iran UBTH na wẹ ne ọ do rhie 21,000 naira kẹkan abi 26,000. That figure. Iran na wẹ ne ọ do rhie rre. Okpia na ma rherhe miẹn igho, okpia na na ya gualọ igho khian. And okhuo na, ọ tota, okhuo ne ọ rhie ni, ọ tota communal hospital. Okhuo ni ma sẹtin tama awa wẹ, awa mwẹ, eni igho iran wẹ ne iran rhie rre na ya treat ọmọ na, 25,000, ọ ma do miẹn, wa wẹ ne ọ rhie mẹ o. Okhuo ni na tota, ọ na wẹ irẹn mwẹ igho, okpia na na ya gualọ igho, okpia na ke gualọ igho rre, ovbi ọkhan ni na wu. A ghi mu ovbi ọkhan ni, iran ya ru emwi egbe ẹre. Ẹdẹ ne okpia na ghi zanzẹ emwi khian, ọ na do dekun e bank, all this paper ne iran gbẹn ni, ọ i do dẹghe ẹre, okhuo ne irẹn rhie ye owa, ọ mwẹ 3.6 million vbe account. Ẹ i re na gualọ 20 nene emwi thousand ne ọ ya gba ọghọ ọmọ, ne ọ miẹn na save ẹre life. Obọ ẹre ne ikhuo sẹ owa ọmwa ẹre. Obọ ẹre ne agbọn ọmwa ẹre. Emwa ni fe nẹ, ne uwu ne uwu ẹre iran ye. Ọ ghi iran, iran ye luxurious car, iran bọlọ owa yan owa, iran ma do wẹ exist. Ọ si ẹre, ọ khẹke ne revolution. E Nigeria ma na take time, imina miẹn nẹ, e revolution ọ la Nigeria rẹn. Avbe big man na khian suffer ẹre. Eke ne iran rhirhi a ye wẹ ne iran gualọ iran. Eke ne iran rhirhi a ye wẹ ne iran gualọ avbe big man na, because ọ tua mu iran gbe. Ne iran vbe tota, ne iran vbe tie iran, ne iran vbe tie egbe iran vbe khama nene president ne ọ winna ediọnmwa, wẹ ediọnmwa lare. A i te mu constant light ye ẹvbo na. Vbe a ya mu constant, gie agbọn ya donate igho. Gie agbọn ya fẹ do donate igho. Avbe iran vbe musician na, ne agbọn ya donate igho na ya mu constant. E Nigeria, iran deghẹ eke abitọ la gho da o. A vbe te gbọ ni, gberra gie abọ rre igho, gie abọ rre igho, gie abọ rre igho ne EFCC ghi recover vbo. Avbe igho ne EFCC ghi recover ni ya vbo, a ghi mu ya rrie na. I ma rẹn te mwẹ, do Osanobua rhie ẹtin mẹ, ne ọ wa rhie ẹtin ne ọ khua mẹ wẹ, do dọlọ Nigeria yi. Khẹ ya fẹ ni, ne ima ma vbe Nigeria, khẹ ya ivbọ, khẹ ya ivbọ. Ya gele gbele uwa gbe. Ya gele gbele uwa gbe. Ke owa ke odẹ a ke suẹn. Ke owa ke odẹ. Ke owa ke odẹ a ke suẹn. Ne uwa ne ọ wa re, ne ọ wa oppress ọmwa. Egbere Wike tama ne ọ winna, ne ọ mu ẹkete ye urhu. Wike, ọ na tama na wẹ, ẹ ma wẹ ọgba ye school. I vbe guan wẹ a fi eghunghun. Wa fi eghunghun ba. Mẹ a guan wẹ a fi eghunghun. Vbe ọ gua fi eghunghun, ọ wẹ ne Wike dẹghe irẹn. La wowo, gie ima, de te ima ya fẹ a gele kugbe, ne a dọlọ ẹvbo ye ọ ma sẹ. Ẹvbo na ghi ma nọ, erha ima vbe domian, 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 ọmwa na ma wu sẹ ra nẹnian. Osa mu rre zẹ ta, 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 ọ na de otọ na wu. Ẹn? Efela zẹ ta, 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 ọ na de otọ na wu. Erha ima vbe ta na. Erha ima ye vbe ta na, egbe ọmwa vbe do wu sẹ ua, da nọ ghẹ dọlọ yi. A ghẹ dọlọ yi. A dọlọ ẹvbo uwa yi. Gia ọkpa vbiẹ vbe bunu ke ẹdẹ ne ọ ma yọ rre, ovbi Ẹdo nọ. Ọkpa vbiẹ vbe Italy ne ọ ma yọ rre. Ọkpa vbiẹ vbe France ẹdẹrriọ. Vbe France ẹdẹrriọ, a kevbe ne a mu hospital wu nẹ. Ọkpa fi imọto khian, ovbi Ẹdo. Vbe evba khẹn, ọ wa fi imọto khian, ọ na wa, ovbi na wa rhie vbe steady, erriọ ya wu. Avbe iran ni wulo na ya mwẹ okhuo. Ọvbokhan wẹ, uwẹ ni, a wa gbe isan yọ wẹ, a i werriegbe iwe kia. 2 weeks, 2 months, 1 year iran khẹsẹ, vbe kia vbe a werriegbe do la ohe, vbe a i wu ba na, vbe a i wu ba na, wa i nọ wẹ, vbe a i gu wu ba na. Wẹ suffer, suffer, suffer. Okhuo ne uwẹ da suffer, wẹ do wu sẹ rae. Ẹ ọmwa vbe ọhẹn vbe continue. Kọni ma die, kọni ma bury am. Wa la wa gi ma lu ẹwaẹn ne egbe ima, dan dọghẹ lu ẹwaẹn ne egbe ẹre. Ẹvbo ebo na, ma ma te suppose, ma ni black ma suppose ma te aro. Ma enjoy owa. Wọzẹ ne Germany na ke emwa kpa rriọ, ibiẹka vbe Germany, iran kpa iran ya susẹ vbe Nigeria. Wa miẹn iran dẹ. Because ẹvbo iran gu iran, e comfort rre ẹvbo iran. They are enjoying. Ọ ghi ma ma, a do lẹ ẹzẹ la owa, a do lẹ uwẹn baba wa la owa, a do lẹ plane rre. A ma rẹn Osanobua, e plane a ka ba sẹ aro, aro ya wulo ye uwẹ. E plane a miẹn accident, ọmwa rhọkpa vbe ladian vbọ. E risk ne ima take ọ i gẹdẹgbẹ, but ẹvbo ima ma dẹghẹ ọnii, ne iran ya wẹ ne iran dọlọ ẹvbo ima yi. Iran ma dẹghẹ ẹre. A ma ye dẹghẹ ẹre. Edanọghe, edanọghe tu. A wa mu igho ne ọmwa nẹ, ne ọ kpa ladian, Tinubu rẹn support. A vbe mu igho nọ na, ne ọ kpa wẹ Obi rẹn support. A vbe mu igho nọ na, ne ọ kpa wẹ Atiku rẹn support. Ne igho gbele iran ya fẹ vbe agbọn, ne iran ye uhunmwu khian emwi igho, ne iran lodẹ ne igho la, igho ne ọmwẹmwẹ. Igho wa ma rẹn igho ọmwẹmwẹ nọ. Igho na craze, do wa ma rẹn na. Igho ọmwẹmwẹ nọ, ọ ke obọ na kpa la obọ na, ọ ke obọ na kpa la obọ na, igho ọmwẹmwẹ nọ. So wa ni duẹ ni ọmwẹmwẹ wa ya hin. Ẹghẹ ọmwa nian, uwa bu ọse, wa die owa, eke ne u na re, eke ne u na re, eke ne u na wọn. Uwa bu a die owa, uwa do viọ ego dẹ ẹre. Akhuẹ, emwi dan na ya sunu da ruẹ, sunu da ivbi ruẹ. Egbe vbene iye ruẹ vbe ya wu fua na, emwi dan na ya sunu da ọmọ ne u ye eke ruẹ bọ, ọmọ ne u ye ruẹ biẹ, a do gha ta wẹ, ee, ọ sẹ emwa eso a wu, wa ya gbe rest in peace ne iran. Wa ma rẹn emwi ne ọ gbe iran. Egbe ne iye Melissa wa wu nian, ọ ma rẹn, ee o, ọ wa wu, rest in peace. Wẹ ne ọ gbe rest in peace ni, iwẹ ya vbe wu yọ wa o. Ọ power wa wu nian, u do gbe rest in peace. Emwi ne iran ru ọmwa ẹre vbo, wẹ rẹn dọ sẹ ne Osanobua na miẹn iran orhiọn. Emwi ne iran ru ọmwa ẹre, iran gie ebo ne ọ viọ isi a dee. Wẹ egbe ọmwa mẹ te, mẹ rre owa, mẹ ladian nẹ nian, egbe ọmwa ọvbokhan mwẹ rre owa, te te ọvbokhan mwẹ rre owa o, ọ gu iran drag iran ye isi fiẹ. Akhuẹ egbe ọmwa vberriọ do wu. Egbe ọmwa vberriọ do wu, wa wẹ wa gbe rest in peace yọ. Ọmwa wu, wa gheghe a gbe rest in peace, ne uwa ya ye egbe uwa viọ ẹbọ. Ọ sẹ wa na wu, wu, wu kpain kpain na. Ne ọ wu, wu obọ wa wu. Wa ya gbe rest in peace ne iran. Ke na kpa mẹ stop ẹre nẹ. Ọmwa ne ọ ru emwi dan na gele wu, then wa wẹ ne ọ rest in peace yọ. Rest in pieces. Wẹ West Wisdom, wẹ epa, Edo State governor never still give you appointment. Wẹ wẹ ọmwa ne gbolighi, ugbẹn vbe ọtẹn mwẹ rre evba ni nẹ, I ka vbe gbinna lele Obaseki, Albert, ọ na ye ẹdagbọn mwẹ, ọ na ya rrie ọdiọn vbe eke ne Obaseki ye. Igho ne Obaseki a te a rhie mẹ, Albert ọ i gha rrie, ọ ya koko emọ koko ọvbokhan rẹn, ọ na ya mu ọvbokhan rẹn la ẹvbo ebo, I vbe rẹn wẹ vbọ ni. But okpẹvbo ro nian, I vbe gbinna nẹ vbene a gele gbinna, I vbe de ticket a rrie owa. Even Nosa Adams, Nosa Adams, mẹ ọ vbe rhie Nosa Adams la PDP. Mẹ ọ rhie okhuo na ghẹ vbe a tie ẹre ghẹ, Ọmọsẹde. Mẹ ọ rhie Ọmọsẹde la PDP. I gu Ọmọsẹde guan na, Ọmọsẹde, come and join PDP. He come and join APC. Leave PDP. PDP is going to fail. Ọ wẹ, Eddie, how are you sure? Na wẹ, believe me, okpẹvbo wu win. Ẹdẹ na wẹ election, mẹ Ọmọsẹde ka tie, Eddie, Eddie, I have panic now. Don't worry, don't panic. Ọmọsẹde, did I lie? Ọmọsẹde, watch this video. You called me when you were in Okada, Okada Hotel. You called me. I said, I was not able to sleep house. I'm in the hotel. Can you come and join me? Come to Okada. Come to Okada. I said, don't worry. APC is already a winner. Eh? Igele wẹ ọna, igele gbinna ne okpẹvbo. Okpẹvbo gbinna nuẹn. Wẹ ne Deko tama wẹ, I gbinna nuẹn. Vbene a gele, wẹ ne Ọmọsẹde tama wẹ, I gbinna nuẹn. Igele gbinna nuẹn. Ne u dọtẹn mwẹ, ẹ na wan, ne u dọtẹn mwẹ. Mẹ suppose na wa ka rhie appointment na. Mẹ, before ke wa rhie ne Boston, rhie ne vbe a tie ẹghẹ Tony Kabaka, rhie ne iran ya, Eddie Murphy, ọ suppose na ka wa rhie appointment na, but I ye wan. Agbọn na, ẹmwẹ fo mwẹ. Egbe wa khuẹ iran titi mwẹ wẹ, Eddie Murphy gha appointment wẹ. So ọ sẹ a ta lọ gbe. A ta lọ gbe, my brother. Ẹ na khuẹ, a khuẹ, ya khuẹ. So just enjoy. Okpẹvbo is not a baby. Wẹ, ẹlẹ, asuẹn ne ọ wẹ yan, ne ọ suan, ọ ye si ovbi ẹre khian. Asuẹn ma gie Okpẹvbo ru ẹwẹ, ọ ma gie Dẹko ẹwẹ. A vbe gbe nẹ vbe tribunal, ọ wẹ ọ wẹ irẹn rrie Supreme Court, abi irẹn rrie nene Court of Appeal. Court of Appeal nian, a wẹ egbe vbe gbe asuẹn, asuẹn khian vbe Supreme, a vbe gbe evba, asuẹn de kene u rrie, wa ghi rrie vbe ẹghẹ ni. Ekene uwẹ rhirhi rrie a wa gbe uwẹ khian suẹn. So, ẹ ni hin. Ẹdẹ na winna election, okpia na ghẹ, wa tie ẹre ghẹ, MTN machine. Ẹdẹ na win, igho ne MTN machine zẹ vbe ẹdẹrriọ rẹn. Igho ne ọ zẹ more than 5 million. Igho ne ọ zẹ MTN machine wa ọ tie ni. Ọ na wẹ emwa ya ne ọ ghi khian evbare, ne ya fẹ viọ evbare die INEC, a na ye evbare ghae. MTN machine ọ wẹ, ke pure water o, ke amẹ o, ke regular water o, ọ si eya la INEC. MTN machine, ughegbe wẹ werriegbe deru. A ma he rhie appointment ne ma ni ru ẹdẹrriọ. A ma he rhie nẹ. Emwi ne ọ ru, but a i wa dẹghẹ avbe, a wẹ do rhie appointment, nọkpa do rhie appointment, nọkpa do rhie appointment. Ẹ ne u de Dẹko mẹ na wan, ẹ ne u de mwẹ ọvbehe, because I dẹghẹ, emwa ne ọ gha gbinna wẹ ne Dẹko ghẹ win, ne Okpẹvbo ghẹ win, a viọ appointment ne iran nẹ. A viọ ne iran nẹ, but I ye wan. 4 years wan wan na ma vbe gba nẹ. 4 years ma vbe gba nẹ. Emwi ne iran ru, ẹ miẹn a do ta. Iran ma na winna, ọghọ ne ọ gha Labour kẹkan ọ i ladian. Iran ma na winna, ọghọ ne iran wẹ e president ọ ghi iran ye rule. Iran ma na winna, eke ne iran lẹ i ya fẹ. A viọ ya ladian. A viọ mu, Eddie Murphy ọguan na. A viọ ya ladian. Ke ne iran rhirhi lẹ yi. Wa, Eddie Murphy ma rẹn ne ọ wu, ọ ma rẹn ne ẹ wu. Eddie Murphy come to repair the whole Nigeria, precisely Edo State. Imẹ do dọlọ evba yayi. Imẹ do mudia. I ma rre do to ghe. Wẹ avbe misconduct, ẹ ọ do a mu ẹzọ ghe kọ mwẹ. I stand for the truth, for the whole world. Ne ọ wu wẹ ne ọ ya wu. Ọnọ wa president, ya wa, I na wa miẹn vbe na wẹ baba, wa tọ kpẹ sa. Please, do you understand broken English? Oh, yes. You can talk. Well, sir, you said you want to borrow money. For what, sir? Why can't you borrow money for constant light? Are you not happy for Nigeria to have constant light? If you are telling the whole world or the whole Nigeria you want to borrow money, don't you know that all those big, big musicians like Davido, Wizkid, Burna Man, Tekno, and so on and so forth, they will support you. Even the father of Davido will support you. Many people, Obi Cubana will support you. Chief Priest will support you to make sure that Nigeria have constant light. Don't you know? Mr. President, Bola Ahmed Tinubu. Don't you know? Oh, I didn't think of that. I didn't thought of that. Okay. Now make it announcement that anybody can help, anybody can support. You will see that the whole Nigeria will support to make sure that we have constant light. Borrow money for this, for that. Things are still expensive. Fuel. Not that you are reducing the fuel now. Why are you borrow money? You say EFCC is recovering money from different direction. Eh? All those house you said you recover, why can't you sell it and earn money? Please, wa gu ẹn do guan. My president wa vbe gu ẹn guan. Then Edo governor, Edo governor, ere wẹ ne irẹn ru, flyover ne ọ ru, flyover ne ima ni ru. Congratulations to Edo governor. Flyover ne ọ ru is a great thing. Ọ gha ru flyover ni vbe otọ Ẹdo, vbe eha, vbe Ẹdo ni, ọmwa ne ọ gu governor ni guan, ma ọmwa ni ọ gba wu. Ma ọmwa ni ọ gba wu. Then ọ do wẹ drainage lele Ẹdo. Ẹdo need drainage, deba good road. Deba light, do na ti mu constant light rre, but I ma sure. I ma sure. Ini ghe ọ miẹn, ini ghe Ẹdo generate. Ne ọ na mu constant light rre. So I ma sure vbọ ni. But ọ ti wẹ drainage. Ọ ti wẹ flyover. Ọ ti dọlọ ukpo yi. Ọ ti vbe viọ emwa job opportunity. A wu ugbo nọ, agriculture nọ. Ọ wa dẹlẹ imoto egbe ne ọ dẹlẹ ẹdẹrriọ. A wa ya mu ugbo, ugbo izẹ rre evba, ugbo ọka rre evba, ugbo ẹdiobo rre evba, ugbo iyan rre evba, to reduce food, to reduce the increment of food. A gbe vbe otọ, ọ ti vbe a wọ ni. So, ẹre ne I ya khin. Okay, Supreme Court is, ọ gha fail. Ayelala iran ghi rrie. Okay. Wẹ ne iran rrie Ayelala ne ọ rre Oluku, ọghe Godspower. Godspower, asọn bu wẹ dee o. Ọ khẹnẹ I gha tie ẹbọ. Evba ni asọn hẹ na do muẹn, ọnii bus stop. Ọ wa rre, wẹ ka ya asọn vẹ ẹbọ. Wẹ asọn wẹ do vẹ ẹbọ, do wẹ ma ka, wẹ ma wẹ ring asọn. Asọn wẹ na wẹ ring, wẹ ka vẹ ẹbọ. Asọn a wẹ ring, wẹ ka vẹ ẹbọ. Asọn na gha igho, wẹ vẹ ẹbọ. Asọn ne ọ gha gha 2 million naira vbe presenters. Ne iran miẹn na, ne iran gbinna nẹ, ọnii ring. APC ma gha igho ne ọmwa nọkpa. Vbene imẹ gha gu wẹ guan, mẹ gha campaign dẹko, mẹ ma miẹn 1 naira. I ma miẹn 1 naira, but PDP na gha 2 million. Emwa ni ghi rhie 2 million ni sẹ ne iran vbe live video presenter. 2 million ya gha gha. 1 naira ma rhie ne imẹ. E flyover ne ọ ru ni, wẹ ma dẹghe ẹre. Wẹ ma dẹghe flyover ni nọ, ne ọ ru ni vbe Ikpoba yi. Ọ vbe dọlọ ukpo yi. Otọ Esan odọ ni, eh? Ukpo rhọkpa te ma, wẹ ivbi Esan ma wẹ governor for years. Gia ghe ọ dọlọ yayi, okpẹvbo rre dọlọ yayi nọ, ọ na ma vbe agbọn. Vbene ọ winna vbe otọ Esan, erriọ ọ winna vbe Ẹdo, erriọ ọ winna vbe nọkpa, erriọ ọ winna vbe ọdian, erriọ okpẹvbo rre ya gbe ẹtọ ni. Ya sẹ owa ọna, wa miẹn, ya ye otọ Esan. Ne I mu video lele ya, eke ne ọ na winna. Ne uwa ghe emwi ne okpẹvbo rre ru. Okpẹvbo rre ya gbe. Wa fi unu gie okpẹvbo rre. Do okpẹvbo rre ọ ye na president ọghe ima. Agbọn a ma ma gbe. Irẹn ghe president, ẹhẹn, okpẹvbo rre ẹ ti guẹ guan nian because ọ vbe ru iyobọ nẹ, erriọ a ta sẹ. But do okpẹvbo rre president ọghe ima, young person vberriọ, ma ra sosẹ. Okpẹvbo rre ya gbe, okpẹvbo rre ya gbe. Mẹ ma bẹghe ne Adams Oshiomhole ta dẹrriọ, wẹ ne a vbe a rhie opportunity ne e young, ne a vbe a mu e young ye, a vbe House of Rep, House of Assembly, House of Senate, ne a vbe a rhie opportunity ne the young, the youth. Okpẹvbo rre, God go bless you. Abi Adams Oshiomhole, God go bless you. Okpẹvbo rre, God go bless you. Dennis Idahosa, God go bless you. Three of una, God go bless una. Igbinna ne party nẹ, igbinna nẹ, a ke wẹ na te gele tie ọmwa rre, a ma na tie mẹ rre, a ma he tie, I gele gbinna ne party. De iran ni gbinna na, ne a ma na miẹn oghọghọ. Emwi hia ne imẹ ta must sẹ, vbene I tae, I wẹ revolution day, revolution na nọ de, revolution na nọ de na, emwi ne ọ si ẹre, obọ president ọ kere. Why? E president bọ ma na ye egbe ise, ne ọ gele mudia ne ọ tota, ediọn ọmwa nọ, ne ọ gele sunu that youth, knowing the pace of the youth. A revolution ọ rre president, wẹ zẹ gbele ẹvbo okuo do rre, ọ do si okuo. External people ya fẹ do la ọ. Ọ do si okuo. So, zẹgiẹ wẹ nian, e youth ya viọ uhunmwu gha gobọ.